mam li noj mov nraud. No ces txog tus kwj dej ntawd ces nqhis dej ces tus me tub txawm tias niam kuv nqhis dej haus dej tso no ces tus me tub txawm de kiag tau ib daim nplooj coj los ua kiag lub taum nplooj ces ce kiag ob pas dej haus. Ob pas dej haus ces thaum no tus me tub txawm ib ruam rau tid ces leej niam txawm ntxuav muag haus ntawd. Ua cas tus me tub ntsia rau pem nkawd qub qab uas nkawd tuaj pem no na, ua cas yog tus niam tais uas thaum ntawd coj tus me tub no muab qe noog ntag lauj. Lawv qab tuaj pem tib tug nthuav luag zawv ntag, hnav khaub ncaws Hmoob ces nthuav luag zawv liab ploog ces khiav pem tuaj pib pooj pib pooj pem tuaj ces ntsia rau tus me tub ces luag ntxhi rau niag me tub. Ces niag me tub no txawm hais kiag rau leej niam tias niam niam, niag niam tais coj kuv mus muab qe noog tuaj txog pem. Ces niag leej niam tig kiag saib ua cas tsis pom lawm. Qhov twg na? Tus me tub tias pem ne, nyob pem na, ntsia ntsia kuv luag luag pem, nres kuv, ntsia ntsia kuv pem. Leej niam ntsia tsis pom tab sis tus me tub ntsia ntsoov no na, niag leej niam tias ab, koj ua ntsuas dag mas tiag tiag pem na, ntsia ntsia kuv na. No ces leej niam txawm cia li tib plhaw rau tim ntug, ab, me tub koj ua ntsuas dag tiag tiag ho, tsis muaj leej twg ne, muaj kawg. No ces niag niam tais cia li ploj ntawd rau nram qab ke lawm lauj. Ces niag me tub tias nws rau nram qab ke lawm. No ces niag leej niam ntho nkaus tes ces tsuag tsuag mus. No ces tuav kiag niag me tub los mus kiag ib nyuag sa ntshe tsuas li ntawm 10 tawm nas this xwb ces cas tus me tub cia li mob kiag hauv siab lawm lauj. Niam, mob mob kuv plab, mob mob kuv hauv siab os. Tsuag tsuag me ntxawg, tsuag tsuag wb mus, cas ib ntsis wb mus tsis txog nram Hmoob cov teb nraud os. Niam, mob mob kuv plab no ces txawm zaum ntua lauj, ces ntsuj ev xwb ces di ncauj dawb zuj dawb zuj dawb zuj li lawm lauj. Tsis tau lauj, ces leej niam muab leej niam lub kawm pov tseg kiag ces leej niam nqa kiag pob mov thiab muab kiag tus me tub ev kiag ntag na. Ev kiag los mus ib nyuag sa nce ib nyuag plas toj sab dhau hwv li lawm thiab, thaum no ntshai los ntshai thiab los pov. Sab dhau hwv lawm ces muab txo kiag txo kiag tsis tau tsis tau luag thiab rov loo ev tuam phov ntws sa las khiav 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 los tsis muaj leej twg pab li, tso plhuav muab tus me tub tso kiag rau ntawd. Loo los, me ntxawg, koj puas hnov kuv hais koj? Hnov, hnov ces tsuag tsuag sawv wb mus na has. Niam, wb pw no, sab sab kuv no xwb ces tsis tau li lauj. Ces leej niam ev quaj qw los ces tab tom xam tas thiab xam tas poj niam nkawd dub dua los txog ntua rau ntawd ntag ces hnov cas quaj laug lawm nce toj nrad los ces xam tas nkawd txawm mus txog ntua xwb ces ev tus me nyuam tes taw ces fiav soj fiav sim los ntag lauj. Ces los pom dheev xam tas xwb ces quaj la tam sim ntawd ces txawm muab tus me nyuam tso plhuav tias pab lauj, tsuag tsuag kuv tus me nyuam cia li ua li no lawm. Ces xam tas ntsia xwb ces niag niam tais tib tug zaum rawv nram hav qhov muag ple lawm nrad ntsia ntsoov nkawd ntawd ntag lauj. Ces xam tas txawm tias muab tso rau ntawm ko sob no ces txawm muab tso plhuav ces pog nplej tsev niag ntxhais txawm quaj la tias thov pab thiab, yog nej tsis pab tsis pom qab ua txoj twg li los. Plhws rawv tus me tub thiab tua rawv me tub tes na ces xam tas txawm ntsia kiag niag poj dab, poj dab pheej muag lawm rau xam tas. Ces xam tas txawm tias, nws raug dab lawm ne, raug dab tuag, dab lwj lawm. Xyov li os, wb txog rau puag nram kwj ha nrad ces nws cia li hais tias pom nws niam tais no, niam tais lawv qab, yog mas niam tais twb nyob nram ko no na. Ces niag nyab niag ntxhais no txawm cia li ntshai ces qhov twg na, ib plhaw rau pem toj ntag lauj. Xam tas tias nyob ntawm ko ne no ces thaum no xam tas ntsia ntsoov ces nws txawm nam qhi los rau ntawm xam tas ntag no, rau qhov xam tas yuav pab ces nws txawm nam qhi los rau ntawm xam tas ntag. Ces xam tas txawm ua khawv koob tsuag tsuag ces xam tas rub kiag